Okay, good morning. Morning. Good morning. Kuya, sabi mo good morning. Good morning. Morning, Mama. Morning, Mama. Happy birthday. Birthday. Malapit na ang birthday. Sabi mo, baby, malapit na ang birthday. Malapit na ang birthday. Malapit na ang birthday. Ang ID pipicturan. Yung ID ko pipicturan mo? Papa? La! Magbasa ka at papakita ka mama. Magbasa, dali. Sino sumira nun? Siya pa yan. Magbasa. Dikit mo ito para hindi sumira. Mamaya, magbasa ka muna, dali. Magsasama ng mga pati. Ka plus na kwesta mo. Ni plus na kwesta nina. Ni plus ni kwesta nina. Pa plus pa kwesta pa. Malakas. Na plus na kwesta naman. A plus ba kwesta ba. A plus kwesta ako. Lakasan mo. A plus so equals aso. A plus boy plus abo. A plus boy plus amo. A ba plus ba plus baba. Ba plus ka plus baka. Ba plus ka plus basa. Dito sa kabila. Dito naman. Ito naman. Mamaya yan. Ito naman. Ito, Ipapakita natin yan. last na. Oh. Last na. Ba plus ta plus bata. Dito. Ba plus so plus baso. Ba ka plus ta plus saka. Mamaya. Nasaan? Mom. Plus tam. A plus. Patingin. Ka plus. T plus kati. Ka plus pa plus kapa. Da plus da plus dada. Da plus do plus dado. Da plus plus dati. Da plus plus tapos. Ito naman. Dito, turo. Dito. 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 Gusto ko dyan. Hindi. Huwag na. Sounds A. Hindi. Ba. Pa plus na. Ayusin mo salita ha. Bunga. Sama. Sama. Ngiti. Nguya. Apa. Aba. Mesa. Ibon. Sayang. Dapat. Inom na energy drink. Hawakan mo yung baso mo. Doon sa labas. Doon. Talo dito. Ming. Papa. Baba. Yun. Doon. Okay, good morning, Mama. Nagutin ko yan. Nagutin ako. Okay, good morning. Good morning. Ayan, gutin mo ko yan. Good morning. Good morning, Mama. Ganon. Ming. Ganon. Good morning, Mama. Good morning. Pakita ang bread. Nasaan ang bread? Stop. Siya daw malapit. Malayo. Tsaka buting. Good morning, Mama. Ay, mama.